Ada soalan yang lain sama? Teruskan sahabat. Ni Ustaz, soalan yang dekat internet sekarang ni Pak. Teruskan insya-Allah. Tentang apa ni? Tentang tadi tu yang komen daripada seorang doktor tadi. Iya. Dia mengatakan orang yang memahami nas kita mentaati pemerintah dalam hal-hal yang makruf. Kemudian kita menentang untuk berdemonstrasi. Katanya nas-nas seperti ini difahami kita memahami secara literal. Secara jumud lah istilahnya kalau. Yang kedua, dia katakan sebagai tidak memahami wakil. Jadi boleh Ustaz terangkan wakil yang macam mana sebenarnya? Ada istilah fiqhul waqi'. Ibn Qayyim menggunakan istilah ni. Tetapi ikhwanul muslimin paling banyak menggunakan fiqhul waqi'. Fiqhul waqi' adalah fiqh kenyataan, melihat pada situasi dan kondisi. Makanya kalau kondisinya sekarang, wakilnya sekarang orang berdemonstrasi, maka kita demonstrasilah. Ada kalanya disebut dengan fiqh awaliyah atau fiqh priority, fiqh keutamaan. Istilah seperti ini bukan menunjukkan bahawa istilah itu di dalamnya ilmiah, tidak semestinya. Okey. Kalau dia mengatakan wakilnya sekarang adalah kembali kepada Quran hadis, benar. Tetapi wakilnya sekarang kalau dikembalikan kepada akal tidak benar. Kalau dikembalikan kepada hadis, wakilnya itu benar. Wakilnya sekarang apa dia? Orang sedang menentang pemerintah dan Quran dan hadis melarang. Okey, apa sebab kita menentang pemerintah? Pemerintah zalim. Bagaimana kita menyelesaikannya? Bukan cara dengan demonstrasi. Kerana demonstrasi tak ada hujahnya. Ana nak tanya kepada antum, dari tadi, apakah antum punya hujah bahawa demonstrasi itu boleh? Kalau anda katakan kami ada hujah untuk menentang demonstrasi itu adalah jumud, yang kamu tidak punya hujah untuk membolehkan demonstrasi itu, kata kamu ikut fiqhul waqi'. Waqi' yang sebenar adalah kami, bukan antum. Okey, anda nak minta doktor tu, apa hujahnya yang membolehkan demonstrasi? Apa hujahnya? Ya, hadis jiran. Allahu Akbar. Nasib saya tak berkuasa. Kalau saya kuasa, tarik doktornya tu, buang ke tong sampah. Hadis jiran ceritanya begini. Saya baca bahasa Melayu lah, ya. Seorang sahabat dizalimi oleh jirannya. Diadukan kepada Rasulullah SAW. Maka kata Rasulullah SAW, keluarkan barang-barang kau di tepi jalan. Bila ada orang bertanya, kenapa kalau kau seperti itu, jiran aku jahat? Anda ingat tak definisi demonstrasi? Apa definisi demonstrasi? Kita ambil daripada dua kamus. Pertama, kamus Dewan. Demonstrasi protes. Kedua, beramai-ramai, berarak-arak. Dalam kamus Indonesia, demonstrasi adalah berarak-arak, beramai-ramai. Sekarang sahabat itu ramai-ramai ke seorang? Bila seorang, dia bukan demonstrasi. Betul kan? Kembali kepada kamus. Dia seorang. Adapun sahabat bertanya saja, sekadar bertanya. Kenapa kau buat seperti itu? Bukan sahabat itu bila bertanya, jom ramai-ramai datang kita protes. Tak ada. Cuma bertanya saja, cuma baca hadisnya. Sedangkan dia protes seorang diri, bukan beramai-ramai. Itu pun suruhan Rasulullah SAW. Kalau tidak disuruh Rasulullah SAW, itu dia akan buat. Tetapi apakah demonstrasi suruh Rasulullah SAW? Kita kena fikir je. Ini agama kita. Kita sayang kepada agama kita, jangan dirosakkan. Di mana tempoh hari? Di Singapura. Ustaz, di dalam Al-Quran ada demonstrasi. Apa dia? Pakai hadis Fir'aun. Lagi dahsyat. Fir'aun mencabar Nabi Musa. Maka didatangkan semua rakyatnya satu kawasan. Kemudian didatangkan orang sihir ramai. Nabi Musa datang seorangan dengan tongkat. Jadi yang buat demonstrasi siapa? Fir'aun. Kenapa anda ambil hadis Fir'aun? Ambil hadis yang seorang Nabi Musa. Bahlulnya kawan ni, dia ambilnya hadis Fir'aun. Sedangkan Fir'aun tahu. Terang-terang, tak tahu malu dia mengatakan, Ustaz, kita punya hujah dalam Al-Quran. Ya, hujah dalam Al-Quran yang baik pun ada, yang buruk pun ada. Jangan ambil yang buruk. Apa dia? Fir'aun tidak boleh jadi contoh.
Allah mengatakan di dalam Quran, Firaun mengatakan ana rabbukumul a'la. Apa anda nak ambil kata-kata Firaun, aku Tuhan kamu yang agung? Tidak boleh. Apa lagi hadisnya yang boleh kan? Apa lagi? Tengok tercungak-cungak macam di hadis untuk membolehkan. Tapi kita bawa sejumlah hadis yang begitu banyak yang mengharamkannya. Okey, apa hadisnya yang bolehkan? Dia kata hadis tentang kita tak perlu tak memerintah walaupun dia pukul belakang punggung kita. Dia katakan hadis tu mu'allal. Hadis mu'allal, tetapi Albani mengatakan bahawa hadis itu adalah hadis yang digunakan dan hadis itu tarafnya adalah hadis yang digunakan pakai. Makanya, okey, kalau hadis itu mu'allal tergantung, berapa banyak hadis-hadis yang lain? Berapa banyak hadis yang lain? Okey, Al-Quran mengatakan ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri. Ulil amri adalah pemerintah. Okey. Kalau Nabi mengatakan, kalau Rasulullah mengatakan menasihati pemerintah dengan empat mata, menasihati pemerintah, jangan pihak ketiga tahu, dinasihati pemerintah, menasihati pemerintah dengan cara senyap-senyap, yang kita buat kecoh-kecoh. Kenapa? Bertentangan hadis ya. Okey. Kalau kita katakan demonstrasi itu bagus, apa baiknya demonstrasi? Apa baiknya demonstrasi? Cuba tunjukkan apa kebaikannya. Orang yang turun ke demonstrasi itu laki-laki perempuan bercampur. Apa hukum laki-laki perempuan bercampur? Al-ikhtilatu haram. Okey. Anda katakan demonstrasi ini termasuk bab akidah. Kata Nabi Muhammad SAW, iman itu 70 cabang. Ada mengatakan 40, ada mengatakan 70 cabang. Yang paling tinggi ucapan La ilaha illallah. Itu paling tinggi. Tak ada yang tinggi kecuali dia. Yang paling rendah sekali. Yang paling bawah sekali, imatatul adha anit tariq. Membersihkan jalanan supaya orang jalan lancar, supaya orang jalan tidak bahaya, supaya orang jalan itu tak ada yang mengganggunya. Tetapi tempoh hari demonstrasi 4 jam, 7 jam jam. Betul kan? Kalau kita katakan imatatul adha anit tariq bermakna biarkan jalan itu jalan lancar, jangan ada gangguan. Sekarang bila ada demonstrasi, apa akibatnya? Jangan apa jadinya? Sendat. Kedua, imatatul adha di antaranya membersihkan jalanan. Tetapi lepas demonstrasi, ingat dulu kita zaman-zaman demonstrasi semasa dalam ABIM, cuba lihat di Masjid Negara, apa akan jadi? Sampah, sarak, paling banyak sekali kotak rokok. Kerana bila demonstrasi risau. Nah, kotak rokok, kalau dulu tak ada lighter, lilin-lilin mancis, terselit sana terselit sini. Sedangkan an-nazafatu minal iman, kebersihan itu iman. Tetapi di mana iman yang paling bawah pun mereka tak boleh jaga masa-masa demonstrasi. Ini apa masalahnya? Dan kita tengok sekarang bukan kotak rokok, tin minuman, botol-botol mineral, bungkus-bungkus plastik yang mereka lepas makan mereka simpan. Betul kan? Jangan dinafikan. Iman yang paling bawah sekali mereka tidak jaga, apalagi yang tinggi, yakni Allahu Akbar. Itulah akibat demonstrasi.